Puji Tuhan. Selamat pagi. Kita akan kembali mengikuti program Doa Pagi GPDI Budi Mulia. Kita akan merenungkan sebagian daripada firman Tuhan. Tetapi sebelumnya kita mau datang kepada Tuhan berdoa terlebih dahulu. Mari kita tundukkan kepala. Bapa di dalam sorga, kami mengucap syukur berterima kasih untuk pemeliharaan dan penjagaan Tuhan sepanjang hari ini. Tuhan, kami datang kepada Tuhan memohon pertolongan. Kiranya Tuhan memimpin hidup kami. Kami akan merenungkan firman Tuhan. Biarlah roh kudus yang memimpin hidup kami di dalam menjalani kehidupan ini supaya kami menjalaninya sesuai dengan perintah Tuhan. Kami mau belajar kehendak Tuhan melalui firman Tuhan. Kami akan merenungkan firman Tuhan di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Pembacaan ayat firman Tuhan dari Yohanes 12 ayat 24. Aku berkata kepadamu Sesungguhnya, jikalau biji gandum tidak jatuh ke dalam tanah dan mati, ia tetap satu biji saja. Tetapi jika ia mati, ia akan menghasilkan banyak buah. Ini adalah suatu gambaran bagaimana Yesus seperti biji gandum yang jatuh ke tanah dan mati. Sehingga ia akan menghasilkan banyak buah. Yesus rela mentaati bapanya, kematiannya menunjukkan kasih Allah, dan mewujudkan keselamatan bagi umatnya. Kita pun juga harus rela mengikuti teladan Yesus untuk mati terhadap diri sendiri, kita mati terhadap dosa. Yesus mengorbankan dirinya taat dan mati di kayu salib. Maka ada buah tuayan jiwa-jiwa yang diselamatkan. Tuhan Yesus menjadi biji gandum yang jatuh ke tanah dan mati. Tetapi karena pengorbanan Yesus, maka ada banyak buah yang banyak yaitu jiwa-jiwa yang boleh diselamatkan. Yohanes 15 ayat 16. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah dan buahmu itu tetap supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku, diberikannya kepadamu. Tuhan Yesus mengutus murid-murid untuk pergi menghasilkan buah. Kita pun adalah murid-murid. Kita harus berbuah, bersaksi, menginjil, menyampaikan kabar keselamatan, bercerita tentang keselamatan hanya di dalam nama Yesus bahwa Yesuslah juru selamat dunia. Sebab itu, itulah yang menjadi kehendak Tuhan. Kita harus berbuah. Sebab di dalam Matius 3 ayat 8, Jadi hasilkanlah buah yang sesuai dengan pertobatan. Bukan hanya kita bertobat Menerima Yesus, percaya kepada Yesus, pertobatan itu harus nyata dalam perbuatan kita sehari-hari. Bukan hanya kita tahu firman Tuhan, tapi tidak melakukan firman Tuhan. Hidup di dalam Kristus adalah hidup yang baru, tidak lagi dikuasai oleh keinginan hawa nafsu tidak lagi hidup sama seperti orang yang tidak mengenal Allah. Tidak lagi hidup menuruti keinginan daging. Jadi hidup kita harus berbuah. Karena itu sangat penting. Sebab kalau kita tidak berbuah, kalau tidak kita menghasilkan seperti yang firman Tuhan katakan di dalam Lukas 3 ayat 9. Kapak sudah tersedia pada akar pohon, dan setiap pohon yang tidak menghasilkan buah yang baik akan ditebang dan dibuang ke dalam api. Bagi mereka yang tidak berbuah, ada akibatnya, yaitu dibuang ke dalam api. Ada penghukuman daripada Tuhan. Tuhan mau menyelamatkan kita, tetapi kita harus menghasilkan buah sesuai dengan pertobatan kita. Sebab itu, kita harus lebih lagi bersungguh-sungguh di dalam Tuhan. Kita mau melakukan kehendak Tuhan, jadi hasilkanlah buah. Hidup berbuah juga hidup dalam roh. Karakter Kristus harus ada dalam diri seorang percaya sebagaimana Galatia 5 ayat 22 dan 23 tetapi buah roh ialah kasih sukacita damai sejahtera kesabaran kemurahan kebaikan kesetiaan kelemah lembutan penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Inilah karakter Kristus yang harus ada dalam hidup kita. Roh Kuduslah yang memampukan kita melakukan firman Tuhan sehingga hidup kita memuliakan Allah dan berkenan kepada Tuhan. Hidup baru tidak lagi hidup di perhamba dosa, membenci dosa, berusaha untuk hidup kudus, dan taat melakukan firman Allah. Sebab itu kita mau berbuah. Karena seorang yang hidupnya berbuah akan mendapatkan upah dari Tuhan. Yaitu hidup yang kekal Yohanes 4 ayat 36 Sekarang juga penuai telah menerima upahnya dan ia mengumpulkan buah untuk hidup yang kekal sehingga penabur dan penuai sama-sama bersuka cita. Sebab itu kita mau belajar, kita mau bersungguh-sungguh mengikuti Tuhan, kita mau berbuah di dalam Tuhan. Amin. Kita akan berdoa hari ini. Kiranya Tuhan menolong kita. Bapa di dalam sorga, hamba berdoa untuk setiap umat Tuhan, jemaat Tuhan dimanapun mereka berada. Kiranya Tuhan mau menolong kami untuk hidup berbuah, hidup berkenan kepada Tuhan. Hamba berdoa untuk pergumulan setiap umat Tuhan yang sakit Tuhan sembuhkan di dalam nama Yesus. Engkau jamah Engkau sembuhkan, engkau pulihkan. Tuhan, setiap pergumulan umat Tuhan di dalam masalah pekerjaan, Tuhan buka jalan bagi mereka yang menghadapi masalah ekonomi, Tuhan cukupkan apa yang mereka butuhkan. Setiap usaha mereka, setiap pekerjaan mereka, berkati di dalam nama Yesus. Setiap masalah rumah tangga pribadi. Apapun pergumulan umat Tuhan, Tuhan yang jamah, Tuhan yang menolong, di dalam nama Yesus, Tuhan berikan kemenangan dan pertolongan. Langkah hidup kami, aktivitas kami sepanjang hari ini, biarlah Tuhan yang menjaga dan menolong kami. Engkau berikan pertolongan, berikan kemenangan, berikan jalan keluar, sehingga umat-Mu diberkati Tuhan, baik jasmani maupun rohani. Dan Tuhan kami hanya bisa berserah kepada Tuhan. Mampukan kami melakukan Firman Tuhan, hidup di dalam kekudusan Roh Kudus, menolong hidup kami, langkah hidup kami sepanjang hari ini. Tuhan menolong kami. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur di dalam nama Yesus. Amin.